Nau mai e te iwi to the first ever podcast totally devoted to the world of haka. I'm your host Kawariki Morgan, tutor, composer and kaitātaki of Ngā Tūmanako. In this episode I'll be yarning to one of my all-time iho pūmanawa, Tā Derek Lardelli, tutor, kaitātaki and composer of one of the haka world's most dynamic kapa, Whāngārā Mai Tawhiti. Haka Life Podcast. We are! Kei te tohunga o ēnei mahi rangatira ana ahau, rangatira ana tēnei kaupapa i tō taenga mai, i tō manaaki i te karanga. E noho whakaiti ana tēnei e te pāpā, e noho whakaiti ana. Tuatahi rā, tēnā kōrero mai, ko wai koe, nō whea koe? Kāti, tēnā tātou. Tēnā, ko wai awau? He mai Whāngārā ki Manutuke, ko au tēnei e hīkoi nei i ngā ara me ngā pekanga whakapapa e pā ana ki ērā o ngā, ngā pārekereke, ā, tai rāwhiti, tai whakarunga, tai whakararo, ā, ko au i tēnei rā. Nō reira, ka tuku mihi ki a koutou e whakarongo mai nei ki tēnei reo e hākiri atu rā ki ō koutou taringa. Tēnā tātou. Tēnā roa atu koe, Dick. Ā, e te pāpā, tēnā, kia hoki ō mahara. Tēnā, e mahara ana rānei koe i nonawhea i, i rata ai tō ngākau ki ngā mahi haka nei? Kao. Ko wareware. Ko wareware kē. Ko pakeke. Haere au ki te kura. Hunuku mātou ki te tāone. E, ki, ki Tūranga noho ai. Stayed home. Ah. Ah. Haere au ki te kura, ki Kaiti. Ko te kaiako, ko Jimmy Joyce. Koia te kaiako o tō mātou rōpū kapa. Kotahi haora ka panaia au ki waho. Wewe taku whero tikeke. Hoki tangi wato au ki te kāinga. Tangi atu au ki taku māmā, mea mai taku māmā, i ahatia? Ana, i panaia au ki waho. Mea mai, ā, rā kē tō kapa kai muri. Haere koe ki te āwhina i tō pāpā. Peka atu au ki waho, ki te āwhina i taku pāpā i rō māra ai. E hauhake ana i ngā parareka me aku tuākana. Koinā taku kapa tuatahi, ko te māra hauhake me aku tuākana. Ko taku tuākana te mea e, e whakataki i, i tō mātau whānau ki te hauhake kūmara. Te heketanga mai o te werawera, te kōrikoriko o te werawera, te ia o te kapa i tīmata mai i te māra. Koinā taku, taku kapa tuatahi. I reira ka kapakapa taku wairua i, i te rongotanga ake, i te whakakotahitanga o aku tuākana e mahi tahi ana. Koina te kapakapa, taku kapakapa tuatahi i rongo nei taku ngākau. Me te mea ehara i te mahi ngāwari. Mai te hīhitanga toa rā, ā, ki tana toarimitanga, ka mahi ngā mahi. Ia hāora, ia hāora, ahakoa karawhiu mai te marangai, ahakoa, ā, te tīkākā o te rā, i rongo au i te mahi tahi o aku tuākana. Koinā tā rātou mahi. E, reo Māori mai, kao. Engari ko te reo tinana mai. Yeah. Whakapau werawera. Put kai on the table. Koinā te mea nui, te kapa tuatahi, te whāngai i te, i te whānau. Koina. Ā, ka taiohi koe. Ā, ka whāwhā atu koe ki ēnei taonga ki te kura tuarua. Kura tuarua koe ki whea? Ki Tūranga, ki Tūranga Tāne. Tūranga Tāne. Tūranga Tāne, koina. Ko aku kaiako, ko Joe rāua ko Pōrua Green. E rātou ko Te Kiri Mangumanga, a Harry Swan. Ko rātou ngā kaiako. I Tūranga Tāne. Tūranga Wahine, arā kē tino tipu ai i reira tō wā. Ko Aunty Ngoi. E te tau whakamutunga, ka mutu, ā, ka hoki atu a ia ki, ki Tokomaru noho ai. Yeah. Tēnō kuia. mārama ki te whakatakoto i te kupu. Ko Joe, āe, he tika tō, Joe, āe, he reo anō tōna. Engari he rerekē, he rerekē tōna reo ki te reo o te kuia rā, a Aunty Ngoi. Koina, huri au ki te kapa, ki Tūranga Tāne, Tūranga Wahine. E rawe, rawe, rawe ki te haka, me ngā whakataetae tamararo i ērā rā, mai ngā pīpī perehunga tae atu ki ngā rōpū pakeke. Tēnā kōrero mai mō Mō tō tipu mai i roto i ērā mahi, ngā tohutohu a te hunga poipoi i ngā taiohi o aua rā rā ki te tū i roto i te haka taparahi, ki te tū i roto i ngā mahi. Ehara i te mea te tū, engari ki te kawe i te kupu, ki te kawe i ngā moemoeā i tūmanakohia nei nā e te hunga tito waiata, pērā i a Aunty Ngoi, te kawe i te kaupapa. Ko wētehi wā ka taumaha, wētehi wā ka māmā noa te, Te hiki. Koinā te mea nui, ngā tohutohu. Kia hāngai tonu ki te kaupapa. Kaua e aro kē atu, engari ki te kaupapa. Ko te kaupapa, ko ngā kupu o te waiata. Ā, waiho mā te rangi e kawe, engari ko te kaupapa o ngā kupu, kia pai atu te rere o ngā kupu ki ngā taringa e whakarongo ana. Koinā tētahi o ngā tino tohu i wērā rā. Me wētehi wā, ko te koroua rā, Nēni Moni, i rongo, i rongo koe i a ia e haka ana, kāre koe i rongo i te kupu. Engari i rongo koe, i rongo koe i te wairua mai te tinana. Ka tetē mai ngā niho, heke, e toru noa ngā niho e tetē mai. E Rangira, te ātaahua o, o te pūkana, o te whākana mai. He ka kapo mai ngā whatu, ka kite koe, hika, kei te whākana mai te koroua nei. He, kei te tiro korotaha mai ngā whatu. He rawe, he rawe. He, he, he momo reo anō tērā, te whakairo i te kupu. Engari ko tō tinana, mai te tipu ake o te upoko ki ō matimati, mā tō tinana tonu e kawe i te kaupapa, i a koe haka ana. Koinā wētahi o ngā tohu. Yeah. Nā Moni. He rerekē anō te wharara te, te koroua rā Moni. Ko tāna toi, ko wētahi o ōna pūkenga, ā, ko te whakairo. Mm. Whakairo rākau, iwi rākau. Koia tō te mea whakamutunga nō roto i tērā o ngā whare o Ponga, ah. o Ngāti Porou, ā, ki te haka. Ki te haka, ā, ko ia, kare tangata ko atu, ki te mm. hako. Ah. Ko ia ko te hako o ngā hako. Oh, yeah, master. Wēti, wēti. He tipua. Koinā te tino tipua. Ko, ko, ko Nēni Moni, ki te mahi whakairo, ki te whakairo i te kupu kōrero, ki te whakairo i te haka, ki te whakairo i te rākau, ki te whakairo i te kōwhaiwhai e tauwhaiwhai ana, ki te whakairo i, ki te raranga i te takapau, wērā mahi katoa i ōna matimati, i ōna ringaringa, he ringa rehe, he nape rehe, ki te mahi i āna mahi. Waimarie au i noho au i raro i te kaokaoro o tērā pāpā. Āe. Hei poutokomanawa. Mm. Tēnā kōrero mai mō tēnei mea te hako i roto i Takata Parahi, Ngāti Porou. Ehara i te mea kei te whakamataku koe i te tangata, engari kei te, he aha te, he aha te mahi a te hako? Kei te whakakipa. Kei te whakakipa i te tangata. Ka raru, ka rongo koe i te harurutanga mai o ngā, o ngā koroua pērē i a Moni, ki te whakakipa i te rōpū. Kia, e, mena ka tīkoki i te waka, ka whakakipa mai te, te koroua rā i te rōpū. Kia anga whakamua, kia whakatika ai te rerenga mai i runga i te aukare o te waiata, o te haka raine. Koinā ngā mahi a te hako, te whakakipa i te rōpū. Āe. Rāua tahi nei, e, ko te pāpā rā. Anaru Takurua. Wā, e, he momo. He momo rāua. Ko te ngā mea e ngaro ana ko te naihi me te whāka. Ko ōna ringaringa, ōna ringaringa kei te haka. He, he, he momo, mm. he momo. Ka mate a Moni, ka tāpukengia, kātahi ka tū a te pāpara a Anaru ki te haka. Koe anake, koe anake, rongo i te tangi haumapu nei, me te hau e, e, e karanga ana ki a ia, tukua te koroua nei ki te rua, me te ataahua o te tuku, mm. me te rere o te roimata ki roto ki te rua, kātahi ka titireia mai ki taku ngākau, koina te tino o te haka. I rō urupā e haka ana ki tōna pāpā. Te tuku i runga, i runga i te aukare o haka tangata. Koina. Yeah. Wērā momo. A Moni, a ia, a Anaru. Tērā o ngā pāpā a Prince. E, Ferris. E, Prince Ferris. Koina, ka haka, ka haka, ka, ka pēnei mai, e, e, tuwha mai ōna niho, ka, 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 tere toa e, ki te kapokapo i ōna niho, e, karapio atu ki. E, e ringi rā te rere o te reo. E, māma. E, e, e māma. Māma. E māma. He momo, nō te maunga tō tēnā momo. Ara nō mātou o Whāngara, rerekē a Whāngara. Ah. Me ngā mea o Tūranga, rerekē anō. Ah, ah. Ka kōrero tātou mō te haka Tai Rāwhiti, he, he, arā kē ngā, ngā momo. Whānau Apanui, Tai Rāwhiti. Whakatōhea, Tai Rāwhiti. Ā, hoki pēnei mai, ā, whānau Tūwhakairiwa, Tai Rāwhiti. Ngā momo katoa, rerekē. Rerekē. Kia mau tonu ki ngā rerekētanga. Kaua e tuku kia kotahi te ia o te kapa. Engari kia kitea ngā ātaahua o ngā kaupeka. Ā. Tīkā mātakitaki ana koe i te tangata e haka ana. He aha ngā tino tohu ki a koe, ā, e mōhio tēnei tangata ki te haka? Ko nā mea o Te Tai Rāwhiti, ka tāne tūturi, ka tāne pepeke. Kaua e torotika. Āe. You ever try to do a haka in a full squat? Uaua, uaua. Ā, kātahi ka kakā mai ō pūkau. Ā. Burn up. E, e, ka tū ki te haka, ka rongo koe i te haka, me te takahi o te waewae katau, I a koe e tūturi ana, koinā te tohu o te tino toa. Pērā i a Wally Tamepo mā, tērā momo, tērā momo. Ā, ka tūturi mai ōna waewae, ka moho koe, oh, rā kē. Rā kē te tino o te haka taparahi. Ko te taparahi anake tērā i kōrero mai nei. Āe. Ā. Te taera o ngā, ngā wāhine i roto i te, te haka taparahi. He rerekē anō, nā mea nō Waiapu. Ka hua tū torotika poupou mai, nā mea o Ruataupare, ka piu. Ka tae mai ki Whāngārā ki roto o Tūranga, heka, ko te piupiu kei te piupiu haere. Koina tētahi rerekētanga, ko te tinana kei te kōrero. Ko te tinana kei te kōrero. Me ngā, ngā wāhine ngangahu, ngā whatu ngangahu. Pērā i. He aha te mahi a te wahine ngangahu? Ō rātou pewa. Ka kitea ō rātou pewa e whākanakana ana, ka mōhio tōku, oh, arā ake a Hineruru e whākanakana ana i ōna nui, i ōna rahi nō roto i te ngahere. Tēnā momo. Toko, tokoiti ngā wāhine e tino mōhio ana ki te, ki te whakangangahu i ō rātou whatu, i ō rātou tinana. Mm. Pai ngā wāhine kaitā ki te mahi i tērā wā, tērā mahi. Pāpā, ka tae te wā, ka kuhu koe ki, ki ngā kapa, ki te kapa pakeke. Ko wai tō kapa pakeke tuatahi? E, i te haikura kē au taua, ā, i haramai te koroua moni ki te whakatū i tētehi rōpū, ko te ingoa o te rōpū o te, o te kapa nei, ko Tūranganui-a-Kiwa. E, tamariki tō te katoa, mātau, ā, 16 pea o mātau pakeke. Ka uru tomo ki roto ki te kapa o Nēnī Moni. Nāna mātou i ārahi ki te Polynesian Festival, 79, ki mea, ki Onslow College, ki taku mōhio. Yeah. Koinā taku kapa tuatahi, kapa pakeke. Mm. Ko tō mātou kaitātaki ko Huana, Huana Mahuika. James Mahuika. Uh, pakari te wharara. Yeah, kai tangata te mahi. Mm. You were, uh, you were lucky if you survived, if he was your kaia. E, tēnā mō moe. If you went up to scratch, ko wepua koe. Oi. Yeah, and you're supposed to be in his team. Ah, ah, next minute, kei roro koe, putu ana. Kāre ai ki a Ka rupini taka ki tōna taha, kei huri mai a, ka wepua te meke. He, he momo, he momo. tērā tao o ngā mahuika o ngā nukunuku. Mm. I iwi mōhio ki te haka. Yeah. Yeah, no prisoners. He momo. Mm. Yeah. Koinā ko, ko ngā, ngā tamariki mokopuna Āpirana mā, a Te Hāmana Mahuika. Yeah. Nō te maunga anō tērā momo. Mm. Yeah. Rawe ki te haka. Yeah, ātaahua, ahakoa tokoiti ngā mahuika e haka ana, kai te kite koe i te, i te manomano tangata e haka ana. Tika. Mm. A ka whai wai hoki koe ki, ki roto Te Waihīrere, ne? Kotahi tau. A? Ai. Mm. Kotahi tau. Ka mutu. Ka huri te kai o taku waka ki Whāngārā mai Tawhiti. Nā te kōkā, nā tō kōkā tonu, Aunty Casey, a Merihine Whakaangi. Rāua teinei ko Uncle Jack, nā rāua i peka mai ki taku kāinga. Te īnoa, ehara i te mea īnoi, whakahau mai ki a au. Nei te, nei kē te rōpū. Nei, kei konei ngā piupiu, ngā pare, ngā tīpare, ngā, ngā kākahu katoa. Kua oti kē. Yeah, kua oti kē, kua oti kē te raranga. Te kaui. Tēnā, haramai koe, whakatūria tō rōpū. Ka rau piringa. Ka rau piringa. Rā kē taku mahi, kia tau ki te pāpā ki a Uncle Jack Harper, he, rā kē taku mahi te whakatū i tētehi kura toi, toi hou kura. Heke, tē tō tana whakautu mai ki a au. Heke, he tītoi noa. Nei kē te mahi māu. Haramai koe ki te whakaako i ngā tamariki mokopuna o tō kāinga. Oh, Tēnā koe. Ka koropiko mai te tuara i, i ana kōrero, tika, rātau. Uncle Bob Paenga mā, a Te Rina, a Pareake, nā me o Ruataupare, haramai ki Whāngārā, ka moe ki runga Takapau, ka noho tūturu ki Whāngārā. Waimarie mātou, wērā kuia, nā mea i noho i raro i te, te kaokaoroa o te kuia rā, a Tuini, a Aunty Ngoi mā, e, he momo whānau a Ruataupare, Te Aotāwarirangi, ka noho. Yeah. Ko rātou taku tuara, i ērā rā, yeah. I tīmata mai i reira. I taku hēti. Yeah. I taku hēti. I reira koe ka, ka whāwhā atu ki ngā mahi tito waiata? Kua tito waiata kē noio koe? Maumau taima aku waiata. Ko tēnei te rongo ka, e, ka whakamoea. Ko ngā tino waiata kei te rāngonahia tonutia ēnei rā, Aunty Ngoi, Uncle Bob, wēra te, te, te ngāwari o te kupu, te rere i runga i te titireiatanga o te rangi e tūhāhā nei, koinā ngā tino waiata. Koinā te tino taumata. Ko ōku waiata, kotahi matatini, kei raro i te putu ana, tāpokingia, maumau tāna. E ringi ni wera, oh, E waiatatia tonutia ana. Koina, koina te tino. Koina te tino. Ko wērā momo. Ko ōku titonga nei. Āe, kei reira pea wētehi, wētehi wā pea kei reira he hononga, he hononga ki ngā kaupapa o te wā. Āe. Tēnā kōrero mai mō tō āhua tito i te waiata, i ngā waiata. Ko te, ko te kaupapa tuatahi, ko te rangi, ko te, me pēhea, he aha tō, tō āhua tito waiata? O, nei kē te kōrero a Moni ki a Mahau whiriwhiri tāhau e tika ai, e pai ai. Wētehi wā ko te rangi, i a koe i runga i tō paihikara, e karore haere ana, ā, ka puta ko te rangi i a koe, na, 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 tararara-ta, ta-ra-ta-ta. Wētehi wā i a koe e noho pū ana, ka toko mai ngā whakairo i te, i te pīnati nei, ko te kupu ka, ka tuatahi, kātahi ka tāpirihia ko te rangi. E, nei rā pea tētahi tauira. I a mātou te rangi, a mātou ko Crab Te Hau mā, i te wā i a mātou i te kura. Mm. I a mātou tētahi rangi ātaahua, nā te Bee Gees, The Road Is Long. Ā, ka peka atu ki, ki te kāinga o te kuia rā, Aunty Ingoi. He rīpene tā māua. Mm. Aunty, nei ki te mene, he rangi ātaahua, engari mahau ngā kupu. Ā, tēnā, whakaaturia mai te mene. Whakatangihia tō mihini. Whakatangihia te mihini. Āe, ka mutu, kotahi nei te rongo, ka mea, āe, wetongia te raiti. Ā, ka titoa, rima meneti, kua oti i a ia ngā kupu. Me mahi ki a, haere koe i te mahi kaputi. So haere te mahi kaputi, e a, mahi kaputi ana, i waea atu ai ki ētehi o ōna whanaunga. Ko te whānau a Mātahiki, a David Mātahiki mai, a Kui Mātahiki, i ērā o ngā toa. Ā, ka peka mai, kātahi ka rongo au i te rokuroku e tangi ana. Ā, ko te kuia, tohutohu ki e, anei kei te rangi nei, tēnā, whakarongo mai. Kua mutu te kapiti, kua pā te tīkera, kua oti i a ia te mene, te taramu, taramu mai te mihinera. Ja, kātahi ka peka mai wētahi o te whānau a Rua, e 10 meneti pea, kua mutu ngā mahi ā-ringa. All up, hāwhe hāora. Kua mutu. No muck around, kua mau. Kua mau. Anei, ngā kupu, te rangi, me te piu, ngā ringa. Hāwhe hāora, kua mutu. Ngāwari. Wēnei rā, e 2 tau. E, 2 tau e paopao mai te māhau nei, īnoi atu ana ki ngā atua katoa o te ao, ki te tuku mai ngā kupu ki a au. He ka wē te wā, ka ripīni te atua te whakarongo mai ki a au, ka kapi mai te tatau. Kia koina ki te mate, e. Koina ki te mate. Too deep. Oh, e whakauaua mo te whakauaua no. Yeah. Whakararu i taku moenga. Koina ki te mate, son. Yeah. Engari ko ngā waiata ko puta i a koe. Ah. Ai. Waimarie, waimarie, he rite mea kai te, kai ngā pūkenga katoa kai roto i taku kete, kāre hā. Arā ake wētahi atu haramai ki te āwhina. Pērā i a tā tāua whanaunga, a Nipiki. Ah. No, tērā momo, kotahi nei te taringa. He, he turi tētahi taringa. Tērā, ai. Erangi, ki a tau, pēnei te, te taringa pekapeka, a bat finger. Hey, she's got a bat ear. He, he pēnei te ultrasound sonic, ka rongo koe. Ah. He, he rawe ki te whakarongo ki ngā rangi, ki te whakatakoto rangi, ki te whakawāwāhi i ngā āhuatanga pēnei te pekerangi me te ngunguru o te reo. Ie, he momo. Ie, so tukuna atu ngā wāhanga ki a ia. Ko te ora kihi anō, kōrua tahi, he momo. He momo, son. Ie. E waimarie awau i haramai koutou, te wā i a koutou i Toihoukura, i haramai ki, ki Whāngārā ki te āwhina i tērā pekanga oho. Ā, me te, me te taura here tō hoa rangatira, ā, i rō urupā ka piri tahi. Mm. I te ao ka piri tonu tahi. Mm. Koinei ko tātou i ēnei rā. Waimarie, waimarie awau, Whāngārā i haramai koutou. Me te mea nei, kī mai te kuia rā, Auntie Casey, Ko te pārekereke tēnei. Mm. Waiho, kia pērā ai te whatitoko o tō tātou whare, kia tere ai te katoa o te urutomo ki roto. Mm. Tai whakarunga, tai whakararo, tai nui mai. Hei, haere mai. Kei konei. Tēnā koe, Papa. Mm. Waimarie nui mātou, i tukuna atu mātou kia kuhu i tērā whare. Mm. Ka mutu me ngā makuru nui, me ngā hua nui ko taka mai uh, ki a mātou. Nō mātou kei te maringa nui, nō mātou kei te maringa nui. And ko, ko ērā, ērā koroua e whakahuahua nā e koe. He koroua manaaki i te tangata. I, manaaki nuitia māua, otirā mātou, ngā, uh, ngā manu nō waho i te, i tērā wao, kia kuhu mai, kia noho tahi. Kia rongo i te, i te wairua o te whenua, o te tangata, o Whāngārā mai Tawhiti, ka moe te wehi. Ka moe te wehi. E, kia pēnei taku mihi ki a koe, i te mea, e, i, i waimarie mātou i Te Matatini, nā te tūāpapa, nā ngā akoranga i a koe. Wai noho au hei tūāpapa. Engari kei a koutou te mahi kaitā i tēnei rā. Te kawe i ngā kaupapa taumaha o te wā, me ngā kaupapa ngāwari noa, tukuna ki te ao. Rawe wērā kupu kōrero, whiua ki te ao, whiua ki te rangi, whiua ki ngā iwi katoa. Koina ko kōrua ko, ko Kimi. Koina, e mahi ana i tēnā mahi i tēnei wā. Dee, tērā tētahi, um, tētahi kōrero. Uh, ko te hunga ka waimarie ki te noho tahi ki a koe, te noho i raro i ō kaokao. E kōrero katoa ana mātou mō tō, mō tō tohunga ki te tō mai i te kaha, i te tangata. Me pēhea, me pēhea te tangata e tō mai te kaha i roto i te kaihaka e atu ai ia, e, e nui ake ai ia i te wā e tīmata ai ia i raro i a koe? Kei a koe tēnā momo. Kei te whakaaturia mai ki a au, i a au e noho nei ki konei, kei te kite atu au, e, e mārama ana koe ki tēnei mahi, ki te tōtō mai i te wairua o te tangata, kia kite ai te hua o te tangata. Nā moni tonu tēnei momo ki a au. Ā, i a ia e kōrero ana, ko te whakairo i te kupu kōrero, ka kite koe i, i te kakā mai o te ahi i ōna whatu. Ko tēnā kakātanga mai, i whāngaia mai ki a au. Tēnā momo, te momo ki te kōrero i te kaupapa, ki te whakarei i te kaupapa, ki te poho o te tangata, ki te tarāumu o te poho o te tangata, kia kite ai e te wāriu o te kupu, kia rongo ai ia i te mana, i te ihi, i te wehi, i te tapu o ngā mahi. Koinā te tino o te tangata. Ko te kōrero Ehara i te mea pakiwaitara, engari kia tūturu wau kōrero, kia tūturu ki te kaupapa. Whakapono ana koe ki te kaupapa, me hāngai tonu ki te kaupapa, kaua e kotiti, hāngai tonu ki te rua o, o whāngai te kai. Ka whāngaia ki te kai mārō, kātahi ka tuhu mārō mai te tangata. Mēnā, me te mea nei, kaua e whāngai ki te kāreti noa, pēnei i te, i te pūtea. E, ko te kāreti e tāwēwē mai i waenga i a tāu i tēnei wā, ko te pūtea kē tēnā. E, kāre te tangata e ora i te kai i te kāreti, anahe, e ka whāngaia ki te mīti. Ka kīnakihia ki te wātekiriki, ki te pūhā, kātahi ka tino reka rawa atu te, te tū o te tangata. Tika. Koina. I roto i te taka o te wā. Tēnā, he aha te, tētahi o ngā tino, ā, o tino tū ki Te Matatini e, e, e rongo nei tonu tō, tō ngākau. I te kōrero māu ko taku wahine, ka kite a koe i Te Matatini herenga waka herenga tangata. E pāti ana, e hī, e, e kite ana i te ngoi, i te kaha, me te mea nei, e tama, he uaua tō mātou tū, engari te, ēnei kai te pāti. Iwi, i puta mātou i te mene, i Keipiriora. Ai. Nōna te Keipiriora. Hātene me te Keipiriora. Gabriel. I weboa mātou e te Kaipiriora, i puta mātou i tērā waipuke. I ora mātou, pērā i a Tamakopaikea e ora i te, i te huri pūreiata. Waimarie mātou, kāta ka puea ki te ao mārama, ka hāhā mai ki te hauora, ka rongo mātou, heka e ora tonu ana mātou, me haere ki Te Matatini. Ki te kawe i te kaupapa ki Te Matatini, e ora pai te Tairāwhiti. Ahaku te karawhiu mai a te waipuke, e ora tonu ana te Tairāwhiti. Koina te tino take mō tā mātou haramai nei, ki te kawe i te oranga o Te Tai Rāwhiti, kia rongo rātou i te hā o Te Tai Rāwhiti e haka tonu ana ahakoa te karawhiu mai a Kaipiriora e ora tonu ana. Koinā te tino o tā mātou harikoa, i ora mātou i taua wā. Kia kōrero tāua mō ngā, ngā kaupapa o ēnei rā, pēnei i ngā mahi i a tūkino a te kāwanatanga hou i a tātou i tō tātou Te Tiriti o Waitangi. He aha ki a koe He aha tā te ao haka whakautu i ērā mahi? Tino pātai tēnā. Whakarahingia te reo. Whakarahingia te reo o te ao kapa i ngā taringa pohepohe o te kāwanatanga. Whakarahingia te whakaaturanga o te ao toi i ngā kokonga katoa o te whare miere kia kite rātou, kia rongo rātou kei konei tonu tātou e ora ana ahakoa te tāmitanga mai a ngā ture a ngā aharangi. Whakarahingia. Kaua e tō whakamuri, haere whakamua. Koina. Ā, tēnei tētahi kōrero puta i a koe. Breaking the line, nē? Tēnei ao auaha e noho nei koe. Tēnā kōrero mai, whakamōmona mai i tērā kōrero. Ā, mō te tūraki ngā paitara. Breaking the line. Breaking the line. Ko te whai au tēnei e kōrero mai na. Ko te aho matua tēnei i waenga i a tāua. I whakarahingia, i whakatō mai tētahi aho. Ko te ao tawhito ki tua, ko te ao hou ki koneki. Ko ngā mea ka tarea e koe te kite, kawea mai ki te ao hou hei korowai mōu. Engari kaua e noho noa ki te ao ki tua, arā kē tō ao ki mua, kawea ki te ao. Kei reira te ao e takawea ana, e whakarongo ana, e tatari ana ki a kōrua ko Kimi, ki a koutou. Nō kōrua te ao. Ko tāku, ki te pupuri ki te taura, engari ko kōrua kei te kawe i ngā āhuatanga katoa o te waka. Mā konei ake a au, tītaha ake a au, hi. Me kore, tūtaki, pupū karikawa, pupū hārerorero, ko te ārerorero tēnei e kōrero nei e tangatanga mai ko te reo Māori, mai te wā o te ao kapa haka, ki ngā āhuatanga katoa o te kohanga, tipu rā ia kōrua, ki ngā kura tuatahi, ki ngā kura wānanga, otirā ki ō tātou marae kāinga katoa, kawea ki te ao. Kawea ki te ao. Waihangatia he whare hou, he maramatanga hou. E, e hia ngā tatau, e hia ngā wini, kei a kōrua te mahi. Waihangatia, mena ka porowhita te whare, porowhita tonu te whare, te kaupapa. Koina, mahia. Mahia. Mēnā he aeroplane, he kāpeta pēnei te flying kāpeta, tēnā, rarangahia te kāpeta kia tari ai tātou te piki ki runga, te rere ki ngā teitei o, o ngā maunga e tū mai nei, e whakahī mai nei e ō tātou tūpuna. Koina. Mahia te mahi. Kaua e tō whakamuri. Wētahi wā ka tō mai, ā, kei konei mātou e tatari ana. Nā, ka hoki mai ki te kāinga, ā, hoki mai ki te kāinga. Pāpā, hei, hei pātai whakamutunga mā tāua i te, i te reka o ngā kōrero kua puta i a koe. Ā, he ō whakaaro mō te taumata o ngā mahi haka o nāianei, ā, he aha ki a koe ō tūmanako nui mō te ao kei mua i te, i te aroaro o, ō mokopuna e mahi haka ana? Kei whea te anamata? Tuatahi ko te onamata, ko te ināianei. Ko te anamata te anamata. Kaua e huri, kaua e āwangawanga, kaua e takamaero ki te anamata. Ko te anamata te anamata, mēnā e, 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 E mau ana i ngā āhuatanga o te onamata i te tuatahi, ka taureheretia ki te onamata ki tuauriuri, ka tō mai ki te ao e takawe ake nei, ko tō tātou ao e tū nei, ka ngāwari noa te kitea i te anamata. E ngāwari noa te kitea i te anamata. Ko te anamata te anamata. Kare te tangata mōhio, he aha tēnā me te anamata. Mā tātou, mā te auaha o te tangata, mā tātou tonu e waihanga tā tātou e tika ai mō te āpōpō. Kia ora. Koina. Mā tātou tonu. Kei ō tātou ringaringa. Ana, tēnei ao hou e kōrero nei koe, he ao hou tēnei e noho nei. Tēnā, waihangatia. Waihangatia tō ao, tukuna ki tō tamaiti, i runga i tāhau e mōhio ai. Mēnā kāre e rata ki tō tamaiti, waiho mā tō tamaiti anō wāna ao, ōna whakaaro e tuku. I te mea, he roro tōna, e rua ōna whatu, e rua ōna taringa, kotahi nei tōna ārero. Waiho, ko tā, ko tāhau ki te whāngai i te kai mārau, mārō, ka mutu, tukuna e ki te mahi i āna mahi i runga i ngā āhuatanga i whakareri iho nei nā e rātau mā kua ngaro atu ki te pō. Koina. Ko tētahi tauiratanga e mā tātau, e, ko te ngā pō wehi rā. Ka kōrero koe mō Breaking the Line, koia te whakatinanatanga o tēnā mahi. He momo, he momo, engari nā ngā pakeke, nā ngā koroua, nā ngā kuia a ia i tuku i runga i tērā huarahi. Tēnā, mahia te mahi. Kia kitea ā-whatu mai, kia rongo ā-wairua mai ngā mahi a ngā tīpuna me te ao hou e takawe ake nei. Mahia te mahi. Me pēhea te whakatinana ake i tēnei mea te te mihi ki a koe. I reka te noho tahi, ā, i reka te kōrero, ā, i reka te wāna, reka te wānanga tahi ki a koe, Dee. Nō reira, e, kei taku, kei taku rangatira, kei te pāpā, ka nui te mihi, ka nui te aroha. Nei rā taku whakautu ki a koe. Uia mai koia whakahuatia ake ko wai te whare nei e. Ko Paikea, ko Paikea. Ko wai te tekoteko kei runga? Ko Kawariki, ko Kawariki. Mahia te mahi, waihangatia tohu nā whare. Nā rā te kōrero moni ki au, koinei ngā taonga, ngā purapura. Koinei ngā taonga a ō tāua mātua tūpuna, i tuku noa, i whoatu noa, hei taonga māu. Na pīringi koe? Tēnā, kawea ki te ao. Kare pīringi, waiho i te whatitoka. I haere noa mai koe, i haere noa atu koe. I runga i te auhāro o te rangimārie i ngā wā katoa, te whakaiti o te tangata. Tēnā koe e taku rangatira i tēnei wā kōrua ko taku tamāhine me wā kōrua tamariki mokopuna. Tēnā kōrua, tēnā tātou.